Dateng suster bidan dateng. Ibu Datu aran bidan niki. Napi unin bidan niki? Enjen nariq, enjen nariq, enjen nariq. Tesuruh ngenjek. Enjen nariq, enjen nariq. Unin tekene senine ke niki. Senine ke ngenjen, tiang begerit kembek. Laguq araq sebagian jamaah ie unin. Ndeq gemes sukeride, Ustaz. Are waye ne. Sogon yaq madiq etu, muq lupaq kembait, ie yaq kadu meriap meranyang isiq seninen saq baru, kadin baq baduk. Bate, bate ni laeq lamun ndeq salaq siu setenge aku ilin. Bongkar, tebongkar ka. Bate wah bu tepasaq. Selapuq panci, sogon taek, dam pul. Terak pul, kijang domong pul. Tejauq jok balin inaqn saq nine, nanen sejelo dateng balin inaqn saq nine, dateng semaman, ariq akerujuk, ie malik tedegoh jok balin semame. Dakaq ndeq kene karena Allah, dakaq ndeq menghadap kene ndeq menghadap kiblat, dakaq ndeq kene telu rakaat, due rakaat, empat rakaat, yang penting genep saq telu oneq sah hukum ni. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la udwana illa 'alal zalimin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin Abil Qasimil Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma salli wa sallim wa syarrif wa karrim wa 'azzim ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa tabibi qulubina wa qurrati a'yunina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wa saddid lisani wahdi qalbi bi rahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'du. Sadewek hormati, ta'zimi, muliakan sahibul majlis, akhinal fadil, al mukarram, al S.Pd.I. Kena niki? Nggih. Mudah-mudahan beliau tican kesehatan, keafiatan sareng Deside Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Dani-dani para tokoh agama, tokoh masyarakat, dani para pengelingsir, niniq mamiq, sanak bije, hadirin wal hadirat, sami jamaah rahimakumullah. Pertame-tame, daweg ngiring rage sami nelungsur kalimat syukur kenaq arepan Deside Allah Subhanahu wa taala, saq sampun icanan tiang pelungguh sami nikmat kesehatan kesempatan. Sehingge alhamdulillah, iliq jelo sini mangkin tiang pelungguh sami pulih rauh hadir, pulih melinggih bepanggih mencondok bedait dalam keadaan sehat wal afiat. Mudah-mudahan kehadiran kerauhan tiang pelungguh sami tercatat sebagai amal soleh solehah kelak di hari kiamat. Amin ya rabbal alamin. Aneh. Ustaz Dedi baru niki tak melinggih nggih. Ampure Ustaz. Nggih, sedaya hormati masih beliau. Kebetulan kenyengke beripar kance beliau ya. Araq hubungan keluarga, mudah-mudahan beliau tican kesehatan keafiatan. Amin ya rabbal alamin. Kedue kali ndawegan rage sami yaq nelungsur kalimat sholawat saq dait salam, ngiring rage-rage sami yaq haturan kepada junjungan alam Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Daweg ngiring tiang pelungguh sami yaq berselawat sekali dengan ucapan Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Hadirin sami jamaah sedaya muliakan, inggih alhamdulillah, ken jelo sini mangkin tiang pelungguh sami tetakdiran sareng Deside Allah Subhanahu wa taala. yaq rauh hadir iliq sopoq taoq takaq saq sangat mulie. Taoq takaq pelungguh sami saq melinggih mangkin niki tejuluk tebaos ucap jari taman-taman surga. Laeq Deside Rasul sampun bebase pun dalem sopoq hadis, "Idza marartum bi riyadil jannah farta'u," pengandikan Nabi. "Eh, umat kaku, lemaq manekale kamu pade lumbar langan deket taman-taman surga, farta'u, pade mentelah. Farta'u, pade simpang gamaq seberaq." Mentaken sahabat Nabi, "Ya Rasul, nunasan embi jaq seteparan aran taman surga setoq?" Ya, basen sahabat, nggih. Mun tejawab siq Deside Rasul, "Oh sahabat, seteparan aran taman surga eraq iliq bawon dunie adalah majelis-majelis zikir, majelis-majelis taklim, sehingga mangkin tiang pelungguh sami hadir iliq taoq takaq niki, kenyengket laluq besopoq iliq dalem taman surga Deside Allah saq araq iliq dunie, mudah-mudahan tepesopoq eraq iliq surga sejatin iliq jelo kiamat. Amin ya rabbal. Mele surga, Inaq? Bapaq kayun surga? Araq telu kene kayun. Mele surga? Alhamdulillah. Inaq tetu mele surga? Tetu jaq. Lesaq lamun tetu jaq. Lamun pade kayun surga, araq sekeq syarat. Mele? Mati. Ya silaq, saya tame surga lamun ndiqman mati. Ane, bani mati, baruq mele surga. Nangkin mati ndin mele. Lemaqan juluq nggih. Nah, mawinan niki alhamdulillah, tiang pelungguh sami mangkin saq rauh hadir iliq taoq takaq saq mulie niki. Leq dalem sopoq kitab, ulama sampun bebase, ibadah tiang pelungguh sami niki teturunan siq Deside Allah tebaos ucap leq dalem Al-Qur'an, araq telu ibadah saq wajib tepesanding, tepesopoq kance telu ibadah berikutnya. Lamun telu ibadah mum gaweq, laguq ndikam gaweq saq telu malik, aidaq kenen ibadah saq telu. Embe saq pertame, manik Allah dalem Al-Qur'an, "Atiullah wa atiur Rasul." Taat bakti juk Deside Allah, perentah-perentah Allah yaq ngiring karian gaweq, muq taat bakti terhadap Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mangkin pelungguh Allah doang lain taat. Mangkin pelungguh Allah doang lain berbakti. Pelungguh sami Allah doang lain patiq perentah Allah, laguq ndiq patiq, ndiq taat perentah Nabi, aidaq kenen ketaatan seto. Jari tiang pelungguh sami tepepandaq, tepesanding. Lamun taat juk Allah, sandingannya taat kepada Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niki saq pertame. Saq kedue, aqimus shalah wa atuz zakah. Gaweq sembahyang, dirian sembahyang, karian sembahyang, laguq dendeq lupaq bayah zakat. Laguq mangkin pelungguh sami sembahyang pacu. Pelungguh sami sembahyang ndeq muah ngadiq. Pelungguh sami sembahyang ndeq muah belas. Laguq harte bende teluiq, mun ndeq temili nyugul bayah zakat, tidak mau mengeluarkan zakat, enggan mengeluarkan zakat, aidaq kenen masih sembahyang seto. Jari lamun muah gaweq sembahyang, mampu mengeluarkan zakat, bayah zakat masih. Laeq terjadi leq zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam, leq zaman Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu. Araq sopoq dengan ninggal dunie. Dengan niki kanak bajang bilin dunie. Demen wah selese tepandiq mun tebongkos. Selese tebongkos tetamaq kun dalem keranda kurung batang. Mun telembah tejauq juk Masjid Nabawi, tekoloq iliq masjid, tepesembahyang jenazah, saq jari imam langsung Abu Bakar As-Siddiq, nanin bukaq takbir, Allahu Akbar, ndiq bau tutuq Allahu Akbar, mun ngerupuk bergerak kurung batang saq araq iliq julu. Bengaq Abu Bakar, "Ape araq ni ketumben naq ngerupuk lalo kurung batang?" Demen wah cingakin siq Abu Bakar serioq seremin saq maraq niki model kurung batang ngerupuk, napi basen Abu Bakar, "Ya ashabi, wahai sahabatku, coba buka, coba ongkap, ape araq eleq dalem kurung batang." Demen tebukaq isiq sahabat, kenyeken laloq kaye almarhum saq araq eleq dalem kurung batang, teliut lenting perane awak isiq seekor ulah saq sanget belo lantan. Selapuq awak tercabik-cabik tekakoq siq ulah saq beleq niki. Napi basen sahabat, napi basen Abu Bakar? "Eh sahabat, boyaq kayuq, boyaq batiq, empuk, patiq, padek ulah saq ngakoq yaq," basen Abu Bakar. Nane yaq tepantok siq sahabat, mun taek otak ulah niki, mun ngeraos meruni. Napi siq ngeraos ulah niki? Ngeraos ndeqn kadu base Lombok. Ngeraos ndeqn kadu base Inggris, ndeqn kadu base Inggris, ndeqn kadu base Korea. Siq ngeraos ndeqn bahase Janapria, ndeqn bahase Paoq Dandaq. Laguq isiq ngeraos bahase Arab. Napi unin ngeraos ulah niki? "Lima taqtulunani wa laisa li dzambun wala khata'." Kembeq miaq empuk aku, kembeq miaq patiq aku, aku edaq salaq, edaq dose. Allah suruq aku, Allah ndawegang aku, yaq siksaq pedare ni, elen nani sampe dateng jelo kiamat. Naudzubillahi min. Oh, lamun maraq mentu basen Abu Bakar, tunas ulah. Ape salaqn pedare laeq? "Eh, Abu Bakar," unin ngeraos ulah niki. Selapuq sahabat hadir niaq taon saksian. Araq telu salaqn pedare laeq, sebagian riwayat kene araq empat. Pertame, salaqn pedare ni laeq adalah tarikus solah, abot berat gaweq sembahyang. Tarikus solah, males gaweq sembahyang. Tarikus solah, ndeq mele gaweq sembahyang. Ie mergen dengan saq abot gaweq sembahyang, yang tesiksaq siq Deside Allah, elen dunie sampe dateng jelo kiamat kembeq, tegetih abot laloq gaweq sembahyang. Ie mergen solat niki merupakan tiang agama. Kedue, ape salaqn kedue? Mani'uz zakah, abot berat enggan males mengeluarkan zakat. Mampu bayah zakat, parin sampe beton-ton tan mauq parin. Teduruh zakat untuk pembangunan masjid, tetinding siq dengan pakir, napi unin ngeraos, adeq gemes ngebing-ngebing tao miskin. Oh, dengan niki tergolong orang-orang yang celaka dunia, celaka akhir. Saq ketelun, napi salaq saq ketelun? La yasma'una qaulal ulama. Ndeq mele ngindeng. Ndeq mele matiq basen dengan alim, ndeq mele ngindeng basen ulama, alias dengan niki ndeqne mele lumbar rauh eleq majlis-majlis pengajian. Aru aku tanak, jaq tebali, beleq bedengah aneh ndeq hadir. Mauq pahale bedengah, laguq kurang afdal, kurang solah. Saq paling solah adalah talaqi, langsung berhadapan, langsung hadir, karena kehadiran tiang pelungguh sami, setiap lengkaq, setiap joang akan dibalas pahala oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal. Saq keempat, napi salaq dengan niki saq keempat? Sebagian riwayat mengatakan uququl walidain. Oh, kanak senilan laeq, ie noaq laloq, ie songel laloq iliq Pangeran. Dengan toaq taoq durhake ingkar, dengan toaq taoq noaq songel, dengan toaq mun semprak-sempring, dengan toaq mun sempataq ulaq, ie mergen dengan niki tesiksaq siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya sering kedewek matur kun pelungguh sami lemaq iliq jelo kiamat, Bapak Ibu. Deme maraq bedait kance yaumul ba'ats, hari kebangkitan. Semua manusia bangkit dari alam kuburnya masing-masing. Tegeroh tiang pelungguh sami siq malaikat. Tepesopoq iliq sopoq taoq saq teparan aran Padang Mahsyar. Iliq Padang Mahsyar lemaq wah jelas basen Nabi. Napi pengandiken Nabi? "Inna raihatal jannah yajiduha min masirati alfi amin," basen Nabi. Lemaq demen bangkit manusie iliq alam barzah, alam kubur, karing 1000 taun yaq tame surge, surge niki wah pedas ambun mereos luar biase. Laguq Nabi ngangkat sumpah, "Wallahi, demi Allah," basen Nabi, "jangankan orang itu masuk surga, ambun surge ndeq naq tican tipaq due golongan manusie." Sekeq leq antare saq due niki adalah uququl walidain, kanak saq noaq durhake juk dengan toaq. Jadi dengan kanak-kanak saq noaq niki jangankan masuk surga, laguq lamun diwah tobat nggih. Jangankan masuk surga, ambun surga ndeqne tican. Berembe-rembe ake pacung sembahyang, berembe-rembe ake pacung ngaji, ake pacung sedekah, ake pacung zikir jok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ai ndaq kenen sembahyang seto. Lamun naq dengan toaq tu taq durhake ingkar. Laeq terjadi leq zaman Nabi, Bapak Ibu, sering kedeweq matur, araq sekeq dengan mame, aran dengan mame niki Alqamah. Berembe rue rasen Alqamah? Katsiratul jihad. Bilang waktu ngiring Nabi lembah kelewang, lembah keris, lalu ngiring Nabi lawan tau kafir. Katsiratul jamaah, bilang waktu taek sembahyang berjamaah. Katsiratuz zikri, bilang waktu berzikir. Katsiratus sadaqah, bilang waktu bersedekah. Katsiratul ibadah, bilang waktu gawe ibadah. Laguq kenyengken nazak sakaratul maut Alqamah ndeq tau ilaha. Tetuntun, tetalkin Alqamah isiq senine. Napi unin senine Alqamah? La ilaha illallah. Unin senine Alqamah. Laguq berembe ruen Alqamah? Melong maten Alqamah, repet biwih, kerongelah. Ndeq tau ngucap la ilaha. Akhir lalu tejemput Nabi, tejauq Nabi hadir leq julun Alqamah. Tetalkin Alqamah siq sahabat Bilal, "La ilaha illallah," basen Bilal. Masih Alqamah kerongelaq, ndeq tau ngucap la ilaha illallah. Akhir napi basen Nabi, "Mbe lain seninen Alqamah?" "Tiang, ya Rasul." "Ape pegawean semame melaeq kamu? Mangkaq ndeq tau ngucap la ilaha illallah." "Oh, ya Rasulullah, semame kedeweq laeq paling pacun ibadah, pacun sedekah, pacun ngiring pelungguh lawan tau kafir. Dakaq mentu ndeq tau ngucap la ilaha illallah," basen Nabi. "Kaq mindah, ya Rasul. Mbe lain amen Alqamah? Mbe lain mamiqn Alqamah? Mbe lain amaqn Alqamah?" Basen Nabi. "Oh, iye niki ya Rasul, 10 taun saq uiq bilin dunie mamiqn siq Alqamah." "Inen mbe lain?" Pikam kenen ine? Inaqan. Inaq. Inaqan. Mbe ninen sampi, nggih? Inaq, inaqn Alqamah. "Mbe lain inaqn Alqamah?" Iye basen Nabi. "Nah, iye niki ya Rasul, mun lalo ke pasah inaqn siq Alqamah, mbe lain pasah inaqn tu sekaroh. Mun keteh inaqn, mun pasah inaqn, mbe lain pasah inaqn sekaroh belongas lain keteh inaqn." Ndeq mili irup kance inaqn, abot irup kance inaqn, ndeq mili ngimpan kaken inaqn, abot rimbin-rimbin siq inaqn, iye mergen Alqamah kerongelaq ndeq tau ngucap la ilaha. Akhir mun teboaq, mun tetutut inaqn Alqamah sambil saq tesungkiq, tesinggiq siq sahabat Bilal, tejauq jok julun Nabi, bebase Nabi, "Ya umma Alqamah, eh inaqn Alqamah," basen Nabi, "cingakin serioq bije nazak sakaratul maut, ndeq tau ngucap la ilaha illallah, amaq apan atun ndeq mangkin?" Napi basen inaqn Alqamah? "Wallahi ya Rasulullah, demi Allah wahai utusan Allah, ndeq gemes suke ride maapan anak aran Alqamah. Ndeq kawe maapan anak aran Alqamah ya Rasulullah. Ndeq gemes maapan anak aran Alqamah ya Rasulullah. Lantaran laeq nomaq songel iliq aku. Ndeq perendeng gamaq, berembe kelelah kenian luar biase." Nggih, lelah dengan betian, Bapak? Oh, ndeq. Luar biase dengan betian niki silaq. 9 bulan 10 jelo mbe-mbe juaq lumbar mun jauq degoh doang. Ndeqman malik kenyengken saq nganak. Paidiq kenyengken nganak niki tiang ndika kuah nganak laguq insyaallah taun kidap. Mbe jalan ke taun kidap, menantum niki bali laeq kenyengken nganak. Tejauq jok puskesmas. Puskesmas pembantu iliq niki Batu Jangkih tiang. Muke nyengken laloq tepetindoq iliq lasah. Napi unin menantum niki bali, pengempuh ketuh, jumawan pengempuh, kadin saq nie jari nyelanggah kunin. Allah, unin angen ke tiang. Kadin tiang yaq jari nyelanggah. Wow, muk bukaq jaket ke tiang, muk bukaq jas, muk lepit inan apa ran? Kelambin ime, cincing kiring, ketae. Muk bukaq ketopong ke siq tiang, muk koloq, muk beselanggah kun tiang terus. Demen wah beselanggah kun tiang, kan agak ngengkang model kan. Yo kemim keleli. Angkaq, angkaq tetu kan. Ngengkang, demen wah ngengkang. Dateng suster bidan dateng. Ibu datu aran bidan niki. Napi unin bidan niki? Enjen nari, enjen nari, enjen nari. Tesuruh ngenjen. Enjen nari, enjen nari. Unin tekene senine ke niki. Senine ke ngenjen, tiang begerit tekembek. Oh, kama. Ye, arah rue rase dengan nganak, unin angen ke tiang. Laguq taoq pengorbanan hebat dengan nine, dakaq saq sakit nganak luar biase, nyawa yang dipertaruhkan, banin nganak sampai olasan kali. Nggih, banin nganak sampai olasan kali. Demen wah sugul anak, caplus anak, telang idap sakit saq meretoq kesakit, bih jaga lain pelai siq telang. Demen wah cingakin serioq, ah. Lamun jamaah laki paling sakit tesunat, banin tesunat telu kali. Ah, due kali be tesunat, edaq bani due kali. Apaq miaq tesunat endah? Due kali maq tesunat. Tesunat niki pertame kali gaweq laeq saq teparan aran tesunat, lamun base Arab, khitan. Tekocap baos leq dalem kitab Qisasul Anbiya. Sai pertame kali tesunat laeq? Nabi Ibrahim. Ikhtatana Ibrahim wa umruhu tamanuna sanatan bil qudumil kampak. Kenyeke tesunat laeq Nabi Ibrahim, pire umur Nabi Ibrahim? 80 taun. Kenyeke tesunat Nabi Ibrahim, genep umur 80, agama. Bapak ampure, pire umur pelungguh? Araq na 80? Kurang, bapak niki doang kurang. Toaqan siq beliau niki umur Nabi Ibrahim laeq taoq tesunat. Muq mangkin la ilaha illallah. Jari pengorbanan jamaah bini luar biase. Ndiqman malik pire kengoneqn penyusuq, 2 bulan, 2 taun pelungguh penyusuq. Ndiqman merengah, ndiqman persiq kotoran luar biase. Ie mergen inaqn Alqamah bebase, "Ya Rasulullah, ndiq gemes maapan anak aran Alqamah, noaq laloq leq aku laeq." Oh, nggih, base Nabi. Lamun miaq ndiq maapan anak, positif jari isi nerake, ante sedut awak dalem nerake lemaq, base Nabi. Kedoaqan. Panggang-panggang wah awak Alqamah ne. Sedut-sedut wah awak Alqamah leq nerake. Kedoaqan. Kadin tulah manuh bangkit layo. Noaq lah, gedek dengan niki teh. Gedek laloq inaqn Alqamah. Oh, nggih, base Nabi. Lamun miaq ndiq maapan, maeh. Sahabat, base Nabi, cobaq perembun sopoq kayuq. Pesopoq kayuq jari sekeq. Demen aran nyedut siq Nabi. Karing yaq namaq jasad awakn Alqamah saq masih nazaq sekarat. Bebase inaqn Alqamah, "Jari apaq mapi, ya Rasul?" "Aku nyedut anakku julun penenteng pelungguh." Nah, ie taoqn pedas monyan ate angen dengan toaq. Gamaq, ya Rasul. Memang anak aran Alqamah noaq. Memang anak aran Alqamah songen leq aku, ya Rasulullah. Laguq aku selaku dengan toaqn Alqamah, ndiq bagus ate angen kiaq gitaq anak tesedut kunjulun mate. Ndiq keride gamaq, ya Rasul, berembe ruen yaq anak Alqamah kepitik kepoah atau sedut awak siq api. Mun ndiq keride, ya Rasulullah, yaq gitaq anak tesedut. Aneh amaq apan atau ndiq, base Nabi. Nggih, aneh, ya Rasul, demi Allah, demi pelungguh, selapuq saq hadir saksian, aku inaqn Alqamah detik ini sudah memaafkan anakku karena Allah. Langsung tetuntun Alqamah, "La ilaha illallah," basen Bilal, mun nyelulun elaqn Alqamah ngucap, "La ilaha," sebab mauq ride iliq dengan toaq. Mawinan niki hadirin sami jamaah sedaya muliakan, kembali juk saq oneq niki jamaah, aqimus shalah wa atuz zakah. Lamun tuah ngiring gaweq sembahyang, daweg ngiring tiang pelungguh sami yaq bayah zakat. Saq ketelun adalah, lamun tao pade syukur juk aku, manik Allah, lamun tao pade berterima kasih juk aku, pade berterima kasih bersyukur masih juk dengan toaq. Tiang pelungguh sami mergen araq, sebab araq jase dengan toaq bini atau dengan toaq laki. Mudah-mudahan dengan toaq tiang pelungguh sami tican kesehatan keafiatan, saq sampun ninggal dunia, mudah-mudahan tican alam kubur jari taman-taman surga. Al-Fatihah. Bismillah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hadirin sami jamaah sedaya muliakan, inggih kembali hadirin sami jamaah sedaya muliakan. Tiang pelungguh sami mangkin selaku manusia niki tulak je pembahasan saq kedua baru, aqimus shalah wa atuz zakah. Pokok ibadah tiang pelungguh sami niki adalah sembahyang. Jarin sembahyang niki kebutuhan awak tiang pelungguh. Lantaran kembe lamun pade kayun serioq peragaan awak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lamun pade mele besopoq awak kance Nabi, basen ulama, karian sembahyang solah-solah. Soal kembe, lamun Nabi niki pasengan araq due, lamun iliq dunie pasengan Nabi aran Muhammad, lamun iliq langit pasengan Nabi aran Ahmad. Ahmad niki huruf naraq empat, araq huruf hamzah, araq huruf ha, araq huruf mim, araq huruf dal. Ahmad melambangkan sopoq pegawean tiang pelungguh sami, pegawean saq mbe, araq pegawean nganjeng, araq pegawean rukuq, araq pegawean sujud, araq pegawean duduk. Mbe taoq tekadu pegawean niki? Fis sholati, di dalem solat. Ie mergen tiang pelungguh sami lamun tengiring gaweq sembahyang. Lamun araq dengan yaq gaweq sembahyang, wajib hukum leq dalem sembahyang niki am bedait kance telu perkare. Telu kance maq bedait leq dalem sembahyang. Embe saq telu niki? Pertame am bedait kance perkare wajib, saq kedue am bedait kance perkare sunnah. Sunnah di dalem solat tebagi jari due, araq sunnah ab'ad, araq sunnat hai. Lamun wajib leq dalem sembahyang, tepaos ucap jari rukun leq dalem sembahyang. Namun mangkin, embe rukun sembahyang, embe sunnah ab'ad, embe sunnat hay'at. Pertame rukun leq dalem sembahyang, basen kitab dengan toaq laeq teparan aran kitab perukunan, keluweqn araq 13. Laguq basen kitab-kitab fikih saq lainan, araq bebase kene 17, bahkan araq kene 18. Laguq secare gampang, lamun leq dalem kitab niki, kitab Taqriratus sembahyang tebagi jari empat, araq rukun qalbiyah, araq rukun qauliyah, araq rukun fi'liyah, araq rukun ma'nawiyah. Rukun saq tegaweq isiq ate angen, teparan aran rukun qalbiyah. Rukun saq tegaweq isiq ucapan ladeng sungap biwih, teparan aran rukun qauliyah. Rukun saq tegaweq isiq peragaan awak, teparan aran rukun fi'liyah. Muq saq terakhir rukun ma'nawiyah, araq sopot umah tartib doang. Pertame, rukun qalbiyah, rukun saq tegaweq isiq ate. Pire mauq nie? Araq sekeq, niat doang. Nggih. Jarin penting niat niki. Soal araq masih pegawean, manekale ndin araq niat, ndin hukum jatuh. Contoh, ampure Bapak Ibu, seang mangkin misalne. Seang niki kan tebagi jari due. Araq seang saq jelas, araq seang saq dikan jelas. Lamun saq jelas teparan aran soreh, lamun saq dikan jelas bahasa kinayah, teparan aran talak kinayah. Laguq lamun tun soreh, an araq atau ndeq araq niat, jatuh ne jari seang. Laguq lamun kinayah, harus ne araq niat. Contoh, maq niki. Anden bapak-bapak mangkin. Mun sempataq sebinian, napi unin sempataq sebinian, "Eh, Arif, uleq wah kamu jok balen ine man. Pendaq gitaq muah nine taon. Budar arah tuan." Nah, pelungguh saq berangkat uleq ketuan solah-solah ipin balik. "Kakak, ape manah ampoq menyuruh uleq? Ape tujuan ampoq menyuruh uleq? Apakah sekedar aku uleq bejamu doang atau berembe?" Lamun araq mun pacek niat entu dalem siq dengan niq mame saq kene nyuruh seninen uleq, sambil saq araq niat kene seang, baruq ne jatuh ne jari seang. Laguq lamun sekedar nyuruh uleq biase jaq, ndeq. Jari ie taoq tekadu saq teparan aran niat. Laguq araq model dengan beseang saq bayoq menurut ke tiang. Niki lauq taoq terjadi, nah. Mindah lamun leq niki. Lamun niki lauq dengan beseang, nanen kene seang semame. Ak nyeang wah hari aneh, seang wah hari aneh. Lampaq, budal, uleq senine niki. Embe tipaq nuleq, ndeq nuleq tipaq balen dengan toaq. Mbe tipaq uleq tu, iliq balin semeton, balin dengan saq bedoe dam, bedoe truk, bedoe kijang domong. An kembe, an lalo jauq malik dam, truk, kijang domong, an jauq jok balin semame, selapuq apaq tepetaeq doang. Laeq ni, asbes ni laeq mun ndeq salaq, wah kelalu nyiram aku. Mauq siq beli asbes lime, bukaq asbes ni. Padahal wah betepasang asbes. Tebukaq. Laeq ni, parabola, teken parabola, selapuqan, aku beli laeq. Side doang iliq kepeng siq kembeli TV. Bukaq parabola, tungkaq parabola. Bate, bate ni laeq lamun ndeq salaq siu setenge aku ilin. Bongkar, tebongkar kan. Bate wah betepasang. Selapuq panci, sogon, taeq, dam, pul, truk, pul, kijang domong, pul. Tejauq jok balin inan saq nine, nanen sejelo dateng balin inan saq nine, dateng semaman, ariq akerujuk, iye malik tedegoh jok balin semame. Ape susah-susah diriq endo? Lemaqan kembe jauq uleq. Lemaqan kembe bait gadim ndeq malik, tasuh jok balin semame. Nggih? Ya. Oh, lamun saq malik terujuk, angkaq paling solah nganti sampe masa iddah. Laguq araq sebagian jamaah iye unin, "Ndeq gemes sukeride, Ustaz. Are waye, sogon yaq madiq etu, muq lupaq kembait, iye yan kadu meriap meranyang isiq seninen saq baru, kadin baq baduk." Allah. Nyeong nyaeng gorengan kadu sogon, iye tunaq teseong awak lemaq dalem nerake kadin pelu. La ilaha illallah. Abeliq laloq aran doyan sifat dengki. Beliq laloq sifat hasad, beliq laloq sifat talon ati, keras laloq sifat talon ati, talon ati baq saq araq iliq dalem angen. Jari tiang pelungguh sami lamun gaweq sembahyang, araq rukun qalbiyah, araq sekeq, teparan aran niat, laguq lamun niat di dalem sembahyang tebagi jari due, bahkan tebagi jari telu, saq mangkin paling penting adalah niat di dalem solat wajib sejelo semalem saq araq lime waktu niki. Lamun sembahyang wajib saq lime, Zohor, Asar, Magrib, Isya, Subuh, saq wajib iliq dalem niat araq telu. Mbe saq telu? Qasad, ta'rud, ta'yin. Enggaq ni wajib leq dalem niat niki. Napi kenen qasad? Niat leq dalem ate saq kene sediahku sembahyang. Sengajengku sembahyang. Sajakku sembahyang. Qasad aran itu. Saq kedue ta'rud, napi kenen ta'rud atau fardiyah, napi kenen niki sebut fardu iliq dalem angen. Anden yaq Zohor fardu, anden yaq Asar fardu, anden yaq Magrib fardu, anden yaq Isya fardu, anden yaq Subuh fardu. Saq ketelun ta'yin menentukan solat napi saq kenyengkem gawe. Anden yaq Asar sebut Asar, Magrib sebut Magrib. Jari saq wajib leq dalem niat adalah sajakku sembahyang fardu Zohor, sajakku sembahyang fardu Asar, sajakku sembahyang fardu Magrib, sajakku sembahyang fardu Isya, sajakku sembahyang fardu Subuh. Enggaq wajib leq dalem niat araq telu. Lamun saq kene telu rekaat, empat rekaat, due rekaat menghadap kiblat tunai karena Allah, mengkhitabkan pegawean juk Allah, menyandarkan pegawean juk Allah, hukumnya sunat. Dakaq ndeq kene karena Allah, dakaq ndeq menghadap kene ndeq menghadap kiblat, dakaq ndeq kene telu rekaat, due rekaat, empat rekaat, yang penting genep saq telu oneq sah hukum ni. Jelas? Niki saq wajib araq iliq dalem niat.